Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Yang saya hormati tim KMTV, Pak Haji Adnan. Yang saya hormati Ketua Garuda Sakti Mengaji, Pak Edwin. Yang saya hormati alim ulama, muallim dan muallimah, cerdik pandai, bapak muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini sentiasa mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah masih berikan kita kesihatan dan kesempatan. Kesihatan dan kesempatan kita boleh datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala melaksanakan fardu maghrib berjemaah. Menunggu datangnya Isya, kita duduk dalam majlis ilmu. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah. Tidaklah berkumpul suatu kaum di salah satu rumah daripada rumah Allah, mereka membaca ayat Allah, mereka saling mengajarkan di antara mereka. Ada yang membaca, ada yang mendengar, ada yang berbicara, ada yang tidur. Tapi semuanya tetap mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah katakan, Nabi SAW sabdakan, illa nazalat alaihimus sakinah. Allah turunkan sakinah, ketenangan kepada mereka. Jadi kalau untuk mencari sakinah, mencari ketenangan, hadir dalam majlis ilmu. Orang yang susah tidur, datanglah majlis ilmu. Insya-Allah cepat tidurnya. Kemudian wa hafathumul malaikah wa dzakarahumullahu fiman indah. Allah Subhanahu wa taala, Nabi SAW sabdakan bahawa malaikat-malaikat rahmat akan menghampiri mereka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan puji orang-orang yang hadir tersebut di hadapan para malaikat. Dan kita mohon pada Allah, mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan hamba Allah Subhanahu wa taala yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mudah-mudahan dengan selawat kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala berkati umur kita. Allah berkati harta kita, Allah berkati ahli keluarga kita, dan mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan hamba Allah yang mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jemaah dikasihi oleh Allah. Malam ini saya mungkin nampak sedikit berbeza daripada sebelumnya. Biasanya saya bagi kajian tanpa membawa kitab. Hari ini saya bawa kitab. Kenapa Ustaz bawa kitab? Bukan saya tak tahu. Jemaah dikasihi oleh Allah, sebenarnya ada masukan sedikit daripada jemaah. Ustaz, kenapa Ustaz bagi kajian tak ada bagi kitab Ustaz? Kata dia. Padahal yang saya sampaikan semuanya isinya dalam kitab. Tapi kenapa Ustaz tak bawa kitab? Okey, saya bagi tahu. Kami di Fakultas Al-Quran dan Dirasat Islamiyah di Universitas Islam Madinah, majoriti dosen-dosen, syekh-syekh yang mengajarkan di fakultas kami 90% mengajar tanpa kitab. Kalau jemaah, kalau rasa-rasa kurang percaya, pergi ke sana, hadir di sana.
Sebab di Riau ni yang apa namanya, yang Fakultas Al-Quran di Riau ni sampai sekarang baru 3 orang. Yang pertama Ustaz Murtado di Abu Darda. Yang kedua saya, yang ketiga adik saya. Baru 3 orang. Yang lain belum ada lagi. Selebihnya Fakultas Hadis, Fakultas Syariah, Usuluddin. Kalau jemaah pergi ke Fakultas Quran, saya tak tahu fakultas yang lain bagaimana, tapi Fakultas Al-Quran hampir 90% apapun semua subjek daripada bahasa, daripada nahwu, sharaf, tafsir, ulumul Quran, semua sampai qiraat, semuanya tanpa kitab. Kita kira dulu mula-mula kita datang sana, ini syekhnya ada muqarrar atau tidak? Ternyata syekhnya ada muqarrar, dan para syekh di sana biasanya sebelum kajian mereka sudah menguasai apa yang mau disampaikan, sehingga mengajar tafsir semua tingkatan, semester 1, semester 2, semester 3, semuanya syekh tanpa kitab. Jadi hal itu sudah terbiasa di sana. Dan bahkan kalau ada orang yang baca kitab diketawakan malah. Ma tahfaz kata. Engkau tak hafal ke, kata dia. Cuma di tengah masyarakat kita mengajar tanpa kitab ini menjadi suatu soal tanda tanya. Apa dari mana Ustaz sampaikan itu, kata. Jadi terpaksalah saya bawa kitab kalau jemaah kurang yakin, ini ada kitabnya. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kajian kita ini berkaitan dengan hikmah kisah-kisah dalam Al-Quran. Jadi kalau kita ceritakan tentang kisah dalam Al-Quran, kisah ini tidak akan kita kisah ini langsung kita boleh lihat di dalam Al-Quran. Kisah ini kita sambung daripada episod yang sebelumnya, iaitu tentang kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Episod pertama kita sudah ceritakan sebelumnya. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, boleh lihat dalam Al-Quran surah Yusuf. Boleh lihat dalam Al-Quran surah Yusuf. Tapi lihat daripada ayat yang 4, sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada ayat yang ke-16. Hari itu kita akan sudah bicarakan dari ayat yang ke-4 sampai ayat yang ke-15. Sekarang kita masuk ayat ke-16. Sebelumnya saya ceritakan tentang sekilas kisah sebelumnya, di mana Nabi Yusuf alaihissalam mempunyai 12 saudara. 12 dengan Nabi Yusuf maksudnya. 11 saudara, 12 dengan Nabi Yusuf. 2 orang Nabi Yusuf dengan adiknya Benyamin adalah adik kandung, satu ayah satu ibu. Adapun yang 10 orang lain ini adalah satu ayah tapi lain ibu. Okey. Jadi ternyata ta'addud atau poligami sudah ada dari zaman Nabi Yakub. Bukan hanya Nabi Yakub. Atuk daripada Nabi Yakub. Siapa atuk Nabi Yakub? Nabi Ibrahim. Sudah ada ta'addud. Jadi ternyata ta'addud atau poligami sudah ada dari zaman dulu. Jadi kalau jemaah mau ngamalkan, sila. Tapi itu yang selalu saya sebutkan. Jika kita mau poligami, silahkan poligami. Tapi ingat, jangan jandakan istri demi menyelamatkan janda orang lain. Itu penting. Jangan jandakan istri demi menyelamatkan janda orang lain. Nak ta'addud, sila. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi suatu malam Nabi Yusuf bermimpi melihat 11 bintang, 1 matahari, 1 bulan, sujud ihtiram, sujud menghormati Nabi Yusuf. Akhirnya ayahnya mengatakan kepada Yusuf, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Jangan engkau ceritakan mimpimu ini kepada sesiapa pun, walaupun kepada abang-abangmu, sebab takut dikhawatirkan bahawa mereka akan mencelakakan engkau. Akhirnya bagaimanapun menyembunyikan rahasia, lama-kelamaan ini pun sampai kepada mereka. Dan mereka pun sebenarnya sudah mulai merasa
Karena bapaknya yang dulu sebenarnya sudahlah sayang kepada Nabi Yusuf, dan kesayangan ini melampau daripada sebelumnya. Sampai-sampai mereka mengatakan mereka katakan bahawa Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, bahawa Nabi Yusuf dan adiknya lebih disayangi, lebih dicintai oleh bapak kita berbandingkan dengan cintanya bapak kepada kita. Akhirnya mereka pun sudah mulai tidak suka dengan Nabi Yusuf, dan mereka pun buat rencana untuk untuk mencelakakan Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi Nabi Yusuf selalu berkepit dengan Nabi Yakub, dengan ayahnya selalu. Akhirnya mereka pun berusaha untuk membujuk ayahnya supaya ayahnya membiarkan mereka untuk bermain bersama. Ayahnya tidak izinkan, tapi dengan bujuk rayuan akhirnya pun terizinkan. Akhirnya pergilah mereka. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u ay yaj'aluhu fi ghayabatil jubb. Jadi ketika mereka pergi, mereka pun dah siapkan untuk mencelakakan Nabi Yusuf. Bagaimana caranya? Mereka masukkan Nabi Yusuf ke dalam perigi atau ke dalam telaga atau dalam sumur. Yang ketika itu tidak ada seorang pun yang tahu kecuali hanya mereka, dan sumur ini terletak jauh daripada kampung mereka. Ketika mereka masukkan Nabi Yusuf ke dalam sumur tersebut, di sinilah mulai sambungan ceritanya. Waja'u abahum Aisha ayyabkun. Mereka kembali menghadap bapaknya, menghadap ayahnya di waktu sore, sebab dia perginya pagi. Waktu sore akhirnya mereka pun datang sambil yabkun, menangis. Tangisan apa ni? Tangisan drama, tangisan sandiwara. Sebab manusia ini ketika menangis ada 3 hal. Yang pertama, boleh jadi dia menangis kerana bersedih. Yang kedua, seseorang menangis kerana apa? Gembira. Yang ketiga, seorang menangis kerana sandiwara. Ini susah ni jemaah. Kalau menangis kerana bersedih itu hal biasa. Itu fitrah manusia. Ketika ditimpa musibah, dia akan menangis. Boleh tak kalau seorang orang ditimpa musibah menangis? Boleh ke tak boleh? Boleh tak? Boleh. Itu fitrah. Nabi SAW ketika meninggal anaknya Ibrahim bin Muhammad SAW, dan itu masih bayi, Nabi SAW menangis. Sampai-sampai para sahabat bertanya, "Ma hadza ya Rasulullah?" Apa ini ya Rasulullah? Kenapa engkau menangis? Nabi SAW katakan, ini adalah rahmat. Ini adalah rahmat. Kata Nabi SAW, "Inna Allah la yu'adzibu bidam'il ain wala bihuznil qalb, walakin Allah yu'adzibu bihadza," wa asyara ila lisani. Nabi SAW katakan, Allah tidak akan menghukum mayat. Allah tidak akan menghukum si mayat hanya kerana tetesan air mata atau kerana kesedihan hati ahli waris. Tidak. Walakin Allah yu'adzibu bihadza, akan tetapi jenazah tersebut diazab kerana ratapan ahli warisnya, sambil menunjuk wa asyara ila lisani, sambil menunjuk lisan Nabi SAW. Jadi ketika ahli keluarga kita meninggal, lalu kita menangis dengan katakan Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, maka hal ini dibenarkan dalam Islam. Yang tak boleh itu macam mana? Abang, cepat sangat abang pergi abang. Ini hutang masih banyak lagi bang, anak masih kecil lagi bang. Nanti macam mana saya menyambung hidup? Itu yang tak boleh. Itu yang tak boleh. Tapi ada juga orang menangis, suaminya mati, dia sandiwara. Dia mana? Abang, mati abang. Dalam hatinya, dah lama aku tunggu ini. Depan orang menangis, tapi dalam hati dah lama aku tunggu ini. Sebab apa? Mungkin suaminya ni adalah suami yang tak baik. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, menangis kerana sedih itu fitrah. Dan menangis kerana gembira itu pun juga fitrah. Tapi kalau menangis kerana sandiwara, ini jadi masalah. Akhirnya mereka katakan,
qalu ya abana. Mereka berkata ketika mereka berada di hadapan ayahnya, qalu, mereka berkata, ya abana, wahai bapak kami, wahai ayahku, inna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b. Hai bapakku, hai bapak kami, kami pergi nastabiqu, kami pergi buat permainan, perlombaan. Karena sibuknya kami buat permainan, Nabi Yusuf ni masih kecil, so tak boleh join dengan kita. Akhirnya kita tinggalkanlah di dekat barang-barangan kami. Ketika itu datanglah serigala, fa akalahu dhi'b, maka serigala itu memakannya. Wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Ketika mereka berkata, dilihat bahawa bapaknya tidak percaya, lalu mereka katakan apa? Wa ma anta bimu'minin lana. Pasti engkau akan percaya pada kami. Engkau tak akan percaya kepada kami walaupun kami jujur. Ini sandiwara mereka. Lalu bagaimana? Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Lihat ayat yang ke-18. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Mereka pun melanjutkan sandiwara mereka. Sandiwara mereka lanjutkan. Bagaimana caranya? Mereka bawa bidamin kadhib, baju yang sudah dilumuri darah. Darah siapa ini? Bukan darah Nabi Yusuf. Sebab ketika Nabi Yusuf dicampakkan ke dalam sumur, ternyata bajunya diambil, dikoyakkan, lalu dilumuri dengan darah hewan. Datanglah kepada bapaknya, inilah darah Yusuf. Habis dimakan. Tengok bajunya koyak-koyak semua. Tengok jemaah dikasihi oleh Allah. Mereka ini berdusta. Dusta kepada siapa ni? Pertama, dusta kepada ayahnya. Yang kedua, dusta kepada seorang Rasul. Iya kan? Ayahnya kan Rasul kan? Ayahnya Nabi Allah Subhanahu Wa Taala. Ayahnya Nabi Allah berdusta kepada ayahnya, dan juga pada masa yang sama mereka berdusta kepada Nabi Allah. Berani kan? Lihat jemaah dikasihi oleh Allah. Ini semuanya punca dari mana jemaah? Kenapa mereka berani berdusta kepada ayahnya dan juga berani berdusta kepada seorang Nabi Allah? Dari mana puncanya sebenarnya? Apa sumbernya? Hasad. Yes, hasad. Jadi sifat hasad ni adalah sifat yang sangat bahaya. Seorang kalau ada sifat hasad dalam hatinya, ini akan membuat orang tersebut rosak. Sebenarnya sifat hasad ni ada pada diri setiap insan. Kalau ada orang mengatakan, oh si fulan tu hatinya bersih, tak ada hasad, tipu. Setiap orang ada sifat hasad. Cuma perbezaannya, orang beriman berusaha menyembunyikan sifat hasadnya, sifat dengkinya, dan menekan sifat hasad tersebut. Tetapi orang yang tak beriman atau orang yang kurang imannya, dia tampakkan hasadnya, dan dia perturutkan hasad tersebut. Akhirnya dia berubah menjadi orang jahat. Jadi kalau hasad ni diperturutkan, manusia bisa berubah menjadi jahat. Manusia bisa berubah menjadi jahat kerana sifat hasad. Dan lihat bahawa apabila kita melakukan suatu perbuatan dosa, maka seseorang itu akan ditarik untuk melakukan dosa kedua, ketiga, keempat, sampai dia bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama dia hasad kan? Itu satu. Jadi akhirnya apa? Ditarik untuk mencelakakan. Siapa yang mau dicelakakan ni? Adiknya sendiri, saudaranya sendiri. Dah salah dah. Yang ketiga, apa yang mereka buat? Berani berdusta kepada ayahnya dan statusnya adalah seorang Nabi Allah Subhanahu Wa Taala. Lihat, bahaya kan? Ketika seseorang berbuat dosa, kalau tak cepat-cepat bertaubat pada Allah, maka dia akan ditarik untuk melakukan dosa kedua, ketiga, keempat, sampai dia bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jemaah, seseorang kalau tak pernah berbuat dosa atau jarang melakukan suatu kesalahan tersebut, maka kalau sekali dia buat, dia akan menggigil, dia akan rasa takut.
Contoh, orang tak pernah mengambil uang orang, ternyata ketika itu dia terdesak. Orang tak pernah ambil uang orang, ketika itu terdesak, perutnya lapar, ahli keluarganya lapar, anaknya menangis minta makanan, sementara dia tak ada makanan, tak ada duit. Maka mungkin dia ketika itu, dia berusaha mengambil uang orang. Ketika dia mengambil uang orang, pasti dia akan menggigil. Sebab apa? Sebab tak biasa mencuri. Tapi kalau orang biasa mencuri, orang biasa mengambil uang orang, jangankan sedikit, banyak pun dia libas. Kenapa ada orang berani corruption? Corruption, curi uang rakyat, uang negara berjuta-juta, bermilion-milion. Berbilion-bilion. Berani, kenapa? Karena sudah biasa. Jadi orang kalau sudah berani buat satu dosa yang kecil, maka dosa itu akan terbiasa dan dia akan menganggap remeh dosa tersebut. Betul? Inilah akibatnya. Pertama, dia merasa perbuatan hasad dia itu baik. Diperturutkan, akhirnya dia mencelakakan saudaranya sendiri. Diperturutkan lagi, apa jadinya? Berani berdusta kepada ayahnya, yang mana status ayahnya adalah seorang Nabi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jemaah dikasihi oleh Allah. Coba kalau kita comparekan, kita bandingkan dengan kisah sahabat Nabi SAW. Ada dalam surah At-Taubah, dua halaman terakhir. Dua halaman, surah Taubah, dua halaman terakhir. Allah sebut apa? Wa ala thalathatil ladzina khulifu hatta idza dhaqat alaihimul ardu bima rahubat wa dhaqat alaihim anfusuhum wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihi thumma taba alaihim liyatubu innallaha huwa tawwabur rahim. Ayat itu bermula dari situ. So ceritanya ada tiga orang sahabat. Tiga orang sahabat yang bernama Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah, Murarah bin Rabi'. Siapa tadi? Ka'ab bin Malik, Hilal bin Umayyah, Murarah bin Rabi'. Tiga orang ini dihukum oleh Nabi SAW dan para sahabat, diboikot. Sampai-sampai istrinya pun ikut memboikot suaminya sendiri. Anaknya ikut memboikot bapaknya sendiri. Dan itu bukan kemauan mereka, tapi kerana perintah Nabi SAW. Apa salah mereka? So cerita sebab apa? Kerana mereka tertinggal perang Tabuk. Jadi kalau sudah diwajibkan untuk perang zaman dulu, kalau sudah diwajibkan untuk perang, kalau tak perang maka berdosa besar. Jadi ketika Nabi SAW cerita, Nabi SAW dan para sahabat balik daripada Tabuk, maka orang munafik berusaha membuat alasan palsu, berdusta di hadapan Nabi SAW. Akhirnya Nabi berikan uzur. Yang tiga orang ini ada dalam kitab tafsir, dalam tafsir manapun pasti kita jumpai kisahnya. Dan juga ada di dalam kitab Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul, karangan Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala. Jadi tiga orang ini mereka sebenarnya boleh saja untuk bisa saja untuk membuat alasan palsu supaya bebas. Tapi mereka takut. Takut kenapa? Okey, kalau Nabi ni kita tipu, okeylah, dia mungkin bisa kita tipu. Tapi Rabb Nabi ni tak bisa kita tipu. Siapa dia? Allah. Kalau seandainya Allah bagi tahu kepada Nabinya, habis kita. Akhirnya apa? Mereka sendiri pun bersifat jujur kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, sebenarnya tidak ada yang menghalangi kami untuk perang Tabuk, tapi sebab mengundur-undur, kejap lagi, akhirnya tertinggal. Lihat, hukuman yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam diboikot selama 40 hari. Dan ketika diboikot, apa yang terjadi jemaah? Para musuh-musuh Allah, orang-orang kafir berusaha membujuk tiga orang ini. Okey, engkau keluar aja daripada agama Muhammad, kata dia. Engkau masuk ke agama kami angkat engkau sebagai pemimpin, kami bagi engkau kesejahteraan, apa-apa kami bagi kepada engkau. Ketika itu mereka sudah mulai takut. Bersedih, sampai turun firman Allah tadi, wa ala thalathatil ladzina khulifu. Dalam surah Taubah ceritanya. Akhirnya apa?
Akhirnya turunlah firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as shadiqin. Hai orang beriman, takutlah pada Allah, jadilah dirimu menjadi orang yang jujur seperti 3 orang tadi. Siap diboikot selama 40 hari. Demi bersifat jujur kepada Nabi Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya asbab itu turun wahyu Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang kalau sekali berbuat dosa dan ketagihan berbuat dosa, lama kelamaan dia akan berani untuk berbuat dosa kedua, ketiga, keempat. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat lagi, qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ketika bapaknya tahu ini darah tipu, ini darah bohong, bukan darah Nabi Yusuf. Engkau saja yang buat perbuatan burukmu ni baik. Fasabrun jamil, kesabaranlah yang terbaik untuk aku. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Hanya Allah lah tempat minta pertolongan atas kedustaan yang kamu buat, yang kamu reka-reka, yang kamu cipta-cipta. Jemaah dikasihi oleh Allah. Di samping hasad, mereka apa? Mereka mencelakakan Nabi Yusuf dan mereka juga berdusta kepada Nabi Allah Subhanahu wa taala. Lihat, sebenarnya salah satu punca selain daripada mereka ini sifat hasad, puncanya daripada mana? Daripada ibu bapa yang tidak adil. Lihat ayat sebelumnya. Dia katakan apa? Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Yusuf dan saudaranya lebih dicintai berbanding cintanya kepada kita. Jemaah, ketika kita diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala punya anak lebih daripada 1 orang, sudah confirm pasti anak kita ini mempunyai kelebihan satu daripada yang lainnya. Betul tak? Kalau kita punya anak 3 orang, 4 orang, dari 4-4-nya ni tak sama jemaah. Pasti ada yang lebih daripada yang lain. Betul tak? Pasti ada yang lebih. Mungkin kalau semuanya perempuan, yang satu ni lebih beautiful, lebih cantik berbandingkan yang lain. Kalau yang ni lelaki, mungkin ni lebih handsome dibandingkan yang lain. Mungkin satu ni lebih bijak, lebih pintar, lebih pandai dibandingkan dengan saudara-saudaranya yang lain. Pasti akan ada. Biasanya ketika itu Allah Subhanahu wa taala menguji ibu bapa itu sendiri. Maka syaitan disitulah dia rosak rumah tangga. Salah satunya maka diajaknya, ditariknya seorang ibu bapa itu untuk bersifat tidak adil atau pilih kasih di antara anak-anaknya. Ni anaknya ada 2, satu pintar, satu stupid. Satu pintar, satu kurang pintar. Okey? Satu pandai, satu kurang pandai. Jadi kadang-kadang kecintaan ayah ni lebih kepada anaknya yang pintar ni. Dikit-dikit anaknya yang pintar, dikit-dikit anaknya yang pintar ni. Ditambah lagi apa jemaah? Ditambah lagi kadang-kadang ibu bapa ini membandingkan antara anak-anak mereka. Engkau ni nakal, engkau tengok tak ada prestasi. Lihat abang kau, lihat adik engkau. Lihat di juara di sekolah. Engkau ni dapat apa? Kata dia. Ada kan? Orang seperti ini ada jemaah. Lihat abang, dibanding-bandingkan jemaah. Setiap anak ni mempunyai kelebihan masing-masing. Kadang-kadang si fulan mungkin bijak, hebat, pintar. Yang satu lemah. Tapi kita tidak tahu masa depannya. Boleh jadi yang lemah ini yang lebih banyak bermanfaat untuk umat, bahkan juga lebih bermanfaat untuk ibu bapanya sendiri. Dan berapa banyak anak-anak yang pintar, anak-anak yang hebat menghabiskan masanya di luar negeri. Menghabiskan masanya dengan isteri dan anak-anaknya. Sementara yang jaga mak bapak itu siapa? Anak-anaknya yang bodoh, anak-anaknya yang lemah. Dan bahkan ketika bapa ibu itu sakit, siapa yang jaga? Kadang-kadang anaknya yang lemah. Orang tua anaknya yang pandai, hanya telefon aja. Gimana kabar mak? Gimana kabar bapak?
Okey, kalau kurang uang aku kirimkan. Setakat itu aja. Yang bersabar, yang menguruskan mak bapak di hari tua siapa? Kadang-kadang anaknya yang kurang. Betul kan? Dan bahkan ada juga kadang-kadang anak anak yang lemah ini, yang memandikan, yang menyolatkan, bahkan yang memasukkan ibu bapa ke liang lahat, sementara anaknya yang hebat sibuk dengan keluarganya. Kita tidak tahu masa depan jemaah. Namun segelintir ibu bapa bersifat tidak adil di antara anak-anaknya. Dah masuk solat. Dah, azanlah dulu. Seorang sahabat yang tidak berlaku adil di antara anak-anaknya. Kisah ini disebutkan lihat dalam kitab Riyadhus Shalihin daripada Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir. Jadi suatu hari Bashir ni ayahnya. Ayahnya Bashir, Nu'man bin Bashir. Bukan Nu'man bin Thabit. Kalau Nu'man bin Thabit itu lain. Siapa Nu'man bin Thabit? Abu Hanifah. Ini Nu'man bin Bashir. Jadi suatu hari Bashir memberikan hadiah yang cukup besar kepada Nu'man anaknya. Di riwayat lain mengatakan bahawa hadiah tersebut adalah seorang hamba, seorang budak. Lalu kata ibunya Nu'man, dia tidak puas hati sampai pemberian atau hibah tersebut dipersaksikan di depan Nabi SAW. Lalu Bashir membawa Nu'man ke depan Nabi SAW. Diceritakanlah bahawa ibunya Nu'man ingin saya menjadikan engkau sebagai saksi atas pemberian ini. Lalu kata Nabi SAW, ya Bashir, alaka waladun siwa hadha? Hai Bashir, engkau punya anak lain tak selain daripada Nu'man? Apa kata Bashir? Naam, aku punya anak lain. Daripada Nu'man ni ada lagi yang lain, kata dia. Awahabta lahu mithla hadha? Nabi bertanya lagi, adakah engkau berikan anak-anakmu yang lain seperti mana engkau memberikan kepada Nu'man? La, tak. Aku hanya bagi pada Nu'man aja, yang lain aku tak bagi, kata dia. Apa kata Nabi SAW? Fala tushhidni idhan fa inni la ashhadu ala jawr. Kalau begitu, jangan kau persaksikan perbuatanmu di hadapanku ni. Kerana aku tidak akan menjadi saksi terhadap orang yang tidak berlaku adil di antara anak-anaknya. Jadi kalau kita punya anak lebih daripada satu orang, harus siap konsekuensinya. Harus bersifat adil di antara anak-anak kita. Jangan mentang-mentang ini lebih beautiful, lebih cantik daripada yang lain, sayangnya tertumpu pada dia dibandingkan yang lain. Jangan mentang-mentang ini handsome, ganteng dibandingkan yang lain, lebih tertumpu kepada dia sementara yang lain diabaikan. Tak boleh. Jangan yang ketika ini semua permintaannya diberikan on the spot. Apapun yang diminta langsung. Walaupun besar kecil dibagi. Tapi kalau si fulan yang minta, esoklah, lusalah, minggu depanlah, janji sampai ketua tak dibagi. Perbuatan ini tak boleh jemaah. Perbuatan ini tak dibenarkan oleh Nabi SAW. Amma yasurruka ayyakunu laka fil birri sawa'. Lalu Nabi SAW bertanya kepada si Bashir tadi, suka tak engkau jika kamu kalau punya anak banyak dan anakmu adil dalam memberikan kasih sayang kepadamu? Bashir pun menjawab, yes, naam, bala. Maksudnya, kalau kamu punya anak 5 orang, kamu suka tak 5 ni sayang ke 5-5-nya pada engkau, atau engkau suka satu saja sayang pada engkau? Boleh faham? Mereka menjawab, Bashir menjawab, yes. Ya Rasulullah, aku suka kalau aku punya 5 orang, 5 ni sayang padaku. Aku tidak ingin satu sayang yang 4-nya benci padaku. Aku tak ingin 2 yang sayang, 3 benci padaku. Aku tidak suka. Aku ingin semuanya, kalau 5 sayang padaku. Kalau 7 ke 7-7-nya sayang padaku. Maka begitu juga anak-anakmu. Mereka ingin keadilan, kasih sayang daripada ibu bapa mereka. Jadi kalau anak derhaka kepada ibu bapa, saya bukan membenarkan kederhakaan. Tapi kalau ada wujud anak derhaka,
kepada ibu bapa, jangan salahkan 100% kepada anak. Lihat dulu perbuatan ibu bapa. Boleh jadi itu berpunca, bersumber daripada ibu bapa yang tidak berlaku adil. Dan ini terjadi jemaah. Kalau seandainya dia punya anak yang satu ni, Masya Allah, pendapatan dia satu bulan mungkin berpuluh-puluh juta. Yang satu ni, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Boleh faham tak tu? Kais istilah Malaysia seperti itu. Kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Maknanya kerja baru dapat makan. Itu pun hanya cukup-cukup aja. Tak boleh untuk simpan. Oh, kalau datang yang kaya ni, oh, welcome. Kalau balik ke kampung, welcome, disiapkan. Tapi kalau yang datang ni orang miskin, oh, balik juga engkau. Tak balik pun tak apalah, kata dia. Susah-susah sangat, kata dia. Ini sindiran kepada anak saja. Anak yang baik kadang-kadang dia tidak menjawab. Tapi bukan bermakna dia tidak punya hati. Dia punya hati. Bahkan yang sangat menyedihkan bukan hanya kepada anak, kepada cucu pun juga kena. Berapa banyak nenek atuk, nenek dan kakek yang kalau seandainya itu cucu daripada anak yang kaya disayang-sayang, tetapi kalau itu cucu daripada anaknya yang miskin diabaikan. Oh, kalau ini cucu dari anak yang kaya, kalau makan dikasih yang kasih makan yang sedap-sedap, kasih nasi. Jangan hati-hati ketulangan. Tapi kalau anak cucu daripada anak yang miskin, alah makan aja lah itu. Membazir nanti itu. Tak perlu nasi panas, nasi sejuk itu pun boleh dimakan. Ya Allah. Cucu tu bukan tak punya perasaan. Dia diam aja. Dalam hatinya berkata-kata jemaah. Yang jadi masalahnya apa? Yang jadi masalah di hari tua. Kita tak selamanya muda. Kita tak selamanya kuat. Kita tak selamanya sihat. Ada masanya kita akan tua, lemah dan sakit. Ketika itu kita akan bergantung kepada anak dan cucu. Kalau kita sudah tidak berlaku adil di antara mereka, jangan salahkan mereka pun juga tidak berlaku adil dalam memberikan kasih sayang kepada kita. Dan ini pernah berlaku di zaman Nabi. Jemaah lihat di dalam kitab Riyadhus Shalihin ada kisah ini. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, bersifat adil di antara anak-anak adalah tuntutan dalam Islam. Bahkan di dalam surah Al-Maidah Allah katakan apa? Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Jangan kebencian kamu kepada satu kaum sehingga kamu tak berlaku adil. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Berlaku adillah kamu kerana ia lebih mendekatkan kepada ketakwaan. Dan dampak yang kedua daripada orang yang ibu bapa yang tidak berlaku adil, terjadinya pergaduhan antara adik-beradik. Faham maksud saya? Adik kakak, anak kita, adik-beradik itu bergaduh, berantem, cekcok. Kadang-kadang puncanya sebab apa? Sebab mak bapak yang tak berlaku adil. Akhirnya anak tu pun jadi bergaduh. Jadi bermasalah di antara mereka. Puncanya siapa? Puncanya adalah ibu bapa. Jadi kalau ada anak nakal, anak bergaduh di antara sesama mereka, anak derhaka, jangan 100% terus kita salahkan anak. Coba muhasabah diri, introspeksi diri. Boleh jadi itu punca daripada mak bapak itu sendiri. Allahu ta'ala alam bissawab. Jemaah dikasihi oleh Allah. Apa poin yang boleh kita petik daripada kajian kita malam ini? Yang pertama tadi, ingat jangan pandang remeh sebuah dosa. Karena apabila kita terbiasa membuat satu dosa, dia akan menarik kita untuk melakukan dosa kedua, ketiga, keempat, kelima, seterusnya sampai kita bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan boleh jadi dosa yang kita pandang remeh itulah yang menyebabkan kita masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin kamu pandang itu kecil, ternyata besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Disebutkan oleh Allah dalam surah An-Nur. Boleh jadi kamu pandang itu remeh, ternyata besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, ingat, jauhilah sifat hasad dan dengki. Jangan perturutkan, walaupun hasad ni ada pada setiap orang. Ustaz dengan ustaz pun ada hasad jemaah. Orang alim dengan orang alim, syekh dengan syekh, tuan guru dengan tuan guru, ada hasad. Tetapi perbezaannya, orang alim, orang yang bertakwa pada Allah, dia akan tekan hasad itu.
Tapi kalau orang tak bertakwa pada Allah, dia perturutkan hasad itu. Ingat, orang kalau perturutkan hasad akan membuat dia menjadi orang jahat. Yang ketiga, ibu bapa mestilah berlaku adil di antara anak-anaknya. Ibu bapa yang tidak berlaku adil di antara anak-anaknya menyebabkan anak itu derhaka. Dan boleh jadi pergaduhan di antara sesama mereka pun disebabkan ibu bapa yang tidak berlaku adil. Allahu taala alam bissawab. Okey, itu sajalah yang boleh saya kongsikan pada malam ini. Kalau ada pertanyaan, saya bagi masa 5 minit. Kalau boleh saya jawab insya-Allah. Tak ada? Okey. Kalau tak ada pertanyaan, mungkin dah faham ke belum ni? Faham Okey, kalau ada betul tu datang dari Allah, silap salah itu berpunca daripada kebodohan dan kejahilan sendiri. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.